ngibulise ke utata osiphethele inkonzo ngibulise kubashumayeli ngibulise omama bakhoyo otata bakhoyo ulutsha iindwendwe zethu zalapha eMxhalanga. It's very funny ke sithi izindwendwe abantu basekhaya kodwa ke nibulise ke bazalwane naye wonke umuntu okhoyo apha ngelihle lomphezulu wethu uKristu. Amen. Mandiqale ke apha kwento ithi uqala phansi ke bendibiza abashumayeli bendingakayazi bona izabantulekeni apho ndazonzakalisa ke ilizwi lam ngokuseukutshona ndithe xa ndisindadele ezulwini bandishiya ke apho bonani ke kule 22 years yobuhlobo bethu ndizawukwenza le nto mhlobo wam. I don't think uba uzawuculela ke wena ke ndiza kunika cala mna wacawisha injalo uyawubona uba uyakwenza ntoni ngayo. Ndiyayazi uba noba uyafuna ukundibetha kodwa iphupha lethu lecawe yabantu abangacawiyo kufuneka liqhube sikhululana ke induma apha endleleni. Kule ncwadi ke kaYohane 14 ivesi 16 aze aninike omnye umthetheli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Ukuba bendiza kuncokola okanye uba bendinikiwe ithuba lokuphengulula ndifane nabanye abantwana bendizawuzama ukungena, kodwa mandenze eli hlobo le nto. uThixo unayo le nto yokukunika into aphinda ayithathe. Okay. Thixo mhlawumbi abanye abantu abazuyazi le nto. Thixo uyakwazi ukunika umntana uthi sambuka suke Thixo awuhluthe umntana sheke umqalekise Thixo. Thixo unayo le nto athi ubungaphangelanga ithuba elide akunike nje ukrobe emlungwini kuthiwe siza kubiza ngesuku elithile suke ingade ifike lo kholi ithi kubana yiza ubone sekuqala omnye kule ndawo yakho ucinga uba ifowuni yakho lena inengxaki kanti Thixo thathile umsebenzi. Thixo uyakwazi ukunika imoto uthi xa uphuma kwi-dealership ayonzakalisa uThixo kuthiwe ayizukulunga imoto yakho. Thixo unayo loo nto. Thixo uyakwazi uthi athi tyala pikoko kodwa ngexesha lesivuno
athi uThixo anethise imvula uThixo izikhukhula zidudule yonke into ubuthembele kuyo uhlale unenhliziyo eqhaqhekileyo ngoba uThixo unayo lonto ngoba nguThixo lona ondlela ezingaziwa mntu nguThixo ingqondo yakhe engaziwa mntu nangona umhlambi bendicinga bana ndilivile ilizwi elithi bana nguni uzawufumana umsebenzi nguni uzakwenzeka into ethile kuwe isuke ibe ngangathi yenzeka isuke ithe shwaka okumphunga phambi kwamehlo wam iqaqamba inhliziyo avele apho ke u-advocate xa ungakwazi ukuzithethelela wena ngoba xa kumnandi kuthi siyakwazi wathetha amagama amnandi simbeke uThixo abe nguThixo omhle simbeke uThixo simnxibise nempahla zeKrismesi abe nguThixo omhle ngoba ubomi bethu busahamba mthebelele busahamba ngale ndlela efuneka ngayo kodwa ngexesha likaxakeka ngexesha usathana akukinezele ngedolo esifubeni kube nzima nokuphefumla oko ulibale nokubana uThixo abekhona avele umthetheleli yena ungakwazi ukuzithethelela wena inyembezi zisehla banashibedinga uThixo uzama ubheke ebantwini awukhela ukuthi usharishela bengxaki isuke ingxaki ikuvale ungakwazi nokuphuma ilizwi elinye kodwa umthetheleli yena ngelo xesha avele yena hayi sihlathi andikhoda ukuba ndivile ngoKristu Nkosi yethu amen Mlinde futhi bande njani Matthew Yohane isahluko seshumi elisithandathu kwivesi yesixhenxe kutsho kwivesi yeshumi elinanye umsebenzi kamthetheleli nokubuya kukaYesu Yohane chapter 16 verse 7 to 11 umthetheleli nokubuya kukaYesu noko ke mna ndinixelela inyaniso kunilungele ukuba ndimke kuba andimkanga umthetheleli akayi kuza kuni ke ndithe ndemka ndiyakumthumela kuni efikile ke uyakulohlwaya ihlabathi lidane ngenxa yesono nangenxa yobulungisa nangenxa yomgwebo ngenxa yesono ngokokuba bengakholwa kum ngenxa yobulungisa ngokokuba ndisiya kubawo ize ningabi sandibona ngenxa yomgwebo ngokokuba umphathi weli hlabathi egwetyiwe eli ilizwi Utanda kuna Bandibale igama lam ndimsihle ifana ndimbonani leyicawo ngumntande ke ngwangapha eDimbaza ephinde leyicawo
khonza ke kwiindawo ezininzi kodwa ke incawa yasekhaya yaseZioni. Nomziyoni ke ndiyacinga into yokuba sendamkelekile apha ngenxa yokuba umfundisi ngokuya ebesathetha ndimvile esithi ngathi kwamkela noba ngubani othetha njani apha. Ngoko ke into yokuba nam ndizawudamkela. Yenzele wena. Xa sipha idimbaza ke okanye xa niphinde naye apha idimbaza kube kukho into esesikweni, amathuba amaninzi ndiza ndibona. Ngaphandle ke kokuba ndiye ndabanjwa ke ngulo mlungu usakhangelwa ngumancane. Kodwa ke amathuba amaninzi ke ndihamba kunye phaa yogqibela xa sihambelana nabo baphinde bahambele mna xa kukho into kulaa cawa yasekhaya. Ndiye ndiphinde ke ndihambe noPikoko kwincawa yabantu abangacawiyo, ukwenzele abantu xa bevalelekile ngenxa yempangelo besemisebenzini bangaphoswa nguThixo. Kodwa ke ngenxa yomgwebo ngokokuba umphathi weli hlabathi egwetyile, ndizama ke bazalwane into yokuba ndehle kweli hashi bekhwele ngabazalwane baphambi kwam, ngoba ke ngabashumayeli baphuma izandla aba endiqinisekileyo into yoba xa kuthiwa kufunyanwa abashumayeli abazalwane baseRhabe bazawuqale bacinge into yokuba ukweliphi icala uMnguni okanye ukweliphi icala uPikoko. Ngoko ke ndonqena ungena kule bhasi yabo nam ndilindele into yokuba ndizawuthetha njengabo. Ndingumntu noko oshayi njengabanye abantu ebendikhe ndabava. Kodwa ke bazalwane, kuye ke kwagqugqulwa nalapha kum, abazalwane baqonda into yokuba bazawugqugqula kaninzi xa begqugqula abantu. uPikoko kwakunye noMnguni baye bagqugqula ke bathi bazamnika le vesi. Andiyazanga into yoba ekugqubuleni kwabo into yokuba bazawuqala bashumayele phambi kwam ukwenzele ndingabi nanto yokuthetha emveni koko. Ndiyacinga ke bazalwane into yokuba ngenxa yokuba umntu enikiwe ivesi iye ibe khona laa nto into yokuba umntu kufuneke azilungiselele. Ndizamile bazalwane noko uzilungiselela, kodwa ke kwanzima. Kodwa ke ngenxa yokuba umoya kaThixo uhleli nje usebenza, ndincedwe nini ke apha? Apha kule ndibano eyona nto endiyithandileyo into yokuba abantu balapha banawo umoya wokwamkela abanye abantu. Ndiye ndaqaphela ke nokuba abantu balapha bandwebile nondweba. Ngoko ke ndizobulela ukundweba kwenu ngoba kuncedisile. Ndithe ndifika ke phaa ndisahleli ndithe cwaka, kwathiwa abantu mabazazise kube kusitsho abantu abangaziwayo bona. Ngenxa yokuba nam ke ndingumntu onenkani, ndathi andizukuyenza loo nto. Abantu mabaqale bazichaze bona into yokuba bangobani, ndakugqiba ndizichaze. Yile nto ke ndiye ndaqonda mandizichaze ke ngoku, ngoba andazi into yokuba bakhona na abanye abantu abandwebe ukogqitha abaya. Bazichaza ke abantu ngokwale ndlela endizichaze ngayo. Umntu uzichazile into yokuba ungubani, wazichaza isiduko sakhe. Emveni kokuba ezichaze isiduko sakhe, wazichaza into yokuba uhlala phi. Emveni koko wazichaza into yokuba ukhonza kweyiphi inqela okanye isekethe. Abanye ke ndibavile bathi bakhonza emfaneni, mazi umfana. Abanye bakhonza ematyeni. Kodwa ke bazalwane, eyona nto ibalulekileyo yiyo into endicinga into yokuba indincedile apho. Kodwa ke mhlawumbi sizawugqibela ngayo loo ndawo. Uthi uYesu apha
kwabazalwane kunyanzelekile into yokuba mna ndimke ukwenzela umthetheleli sikwazi ukuthumela. Ndibatshelwa ke umkhulu wakhe kaMnguni yofuna yena pha usayinvezile. Uthi le ntwana umancane lena zasingavani ngokuya zasengabantwana abancinci. Ngoba yayithi le ntwana xa uanti umama wabo ke bambiza ngoba uanti. Yayisithi le ntwana xa uanti ekhona indigezele kakhulu. Kodwa xa uanti eye etown siyavana apha. Ndithetha le nto ukuzama ukuthi uPetros wakhe wathi akubona into yokuba kukho la madoda ingathi aze ngendlovu yangena wakhupha ikrele yakhe wasusa indlebe kwenye yala madoda. Ngenxa yokuba uYesu lapha ecani kwakhe uzibone namandla ingathi ngumancane gedzela ngoba umama ukhona apha endlini. Kodwa mhlaza uYesu wabanjwa waqhubekwa naye. Abantu ngenxa yokuba banamandla wokuba mababulale abantu abazibiza ngegama likaYesu, baguquka bajonge into yokuba utheni ngathi nje abantu banxiba i-black and white bayafana nalo mzalwane. Waba uPetros wathi hayi mna ngimazi laa mntu, kodwa bayafana ngenxa yokuba ngoku siyakhumbula ngokuya ebeqhawe indlebe yomntu ngoba uYesu sebelapha ecani kwakhe. Kodwa ngoku uYesu ubanjiwe, uyazibona into yokuba uvukelwa luyoyiko. Mhlawumbi bazalwane eyona nto ebalulekileyo ekwakumele yenzeke kukuba uYesu asibonise into asibonisa zona akugqiba hambe, ngokuba ukubakho kukaYesu ngenyama phakathi kwethu kusibangela sibe ngamagwala xa singamboni ngamehlo. Kodwa akumnku Yesu bazalwane, kufika umthetheleli ukwenzela xa ungaboni mntu ozokwazi ukunceda ngale nto uthi kodwa ukhona umthetheleli. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kakade thina singabantu abahamba emfuleni wethunzi lokufa, ngoba usazi into yokuba awoyiki kube ngoba uyehova unawe. Ungabikho kukaYesu simbone ngamehlo, mhlawumbi loo nto isinceda kakhulu ngoba sizawucinga into yokuba usesedimbaza ngokuze ngenyama. Kodwa ungabikho kukaYesu kusinceda sisonke apha. Petros ekumkeni kukaYesu yayinguye oyena mntu owayebizwa kakhulu. Kuthiwa uPetros noYohane bama phambi kwesikhwala bathi igolide nesilivere andinayo, kodwa phakama uhambe. Akekho uYesu ngoku. Bazalwane, ndithetha le nto ndizama ukuthi apha ebomini bethu, ingakumbi mhlawumbi xa sikhula, bakhona abantu esithembela kubo, kodwa kuzawufika ixesha abantu esithembele kubo basuswe kuthi. La ungabikho ithemba lakho uzawuthembela kubani? Yebo Yesu bazalwane ufuna ukusibonisa loo nto namhlanje, into yokuba sizawuphuma phantsi kwezandla zabazali. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amaxesha abazali bazawushiya sibancinci, kodwa namhlanje kuthiwa ukhona umthetheleli. Bazalwane ke ndifuna ke njengoku sisamuqala u-2026 asikamphili bazalwane, kodwa xa siphuma apha ndifuna siphume sinento esithi xa sihamba ku-2026 simane sisithi ukhona umthetheleli. Ngenxa yomgwebo ngokokuba umphathi
welihlabathi egwetyiwe. Ukufika ke kukamthetheleli kuthiwa zikhona izinto aza kuzenza. Uzawugweba isono okanye agwebe ngenxa yokulungisa abantwana bahle bakaThixo. Kodwa ndithanda laa ndawo yokugqibela ngokokuba umphathi welihlabathi egwetyiwe. Sizawuthi ke xa sele abantu esithembele ngabo bengakwazi ukusinceda, ngoba abazali banento okanye eyona nto eyenziwa ngabazali kukuba basisesikolweni saphuma ngapha kwesikolo ababinawo amandla okuba bangaphinde basibonise indlela kufuneke ibe sithi abazimelayo. Ndithe bakubhikoko besiphinde sibuyele kulaa nto yabantu balapha abazindwebele kamnandi. Bantwana abahle bakaThixo, uzawuthi usekhaya ngoba abantu bayazichaza into yokuba umntu ngowaphi. Uzawuthi usekhaya ngoku xa umdala ngoku kukho izinto ozaziqaphela ngoba ubukade ufihlwa ngabantu abadala ngokuya umncinci ungayazi. Ngoku uzawuthi usekhaya afike noba umalume okanye utata omncinci athi apha kusekhaya andizuva ngawe. Ngabantu bendawo abo bantwana abahle bakaThixo, yonke indawo le inabantu bayo. Bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje abantu bendawo baza kuyibanga indawo yabo. Nangoku abantu ababanga amakhaya, ndidla ngothi xa ndincokola nomhlobo wam ndithi oyena mntu oyingozi uba ufike emcimbini, oyena mntu oyingozi kakhulu ngulo uzawuthi phambi kwabathethe athi kusekhaya. Into ezawuphuma apho ifuna ugxotha abanye abantu, ngoba abantu bendawo banayo into yokumosha ukuhlala kakuhle kwabantu. Qala ekhayeni bantwana abahle bakaThixo, uthi usahleli kamnandi afike umntu akukhumbuze into yokuba wena apha ekhaya ungumntanentombi okanye wena uze nabantwana abangenayise apha ekhaya. Ungayazi into yokuba ingenaphi loo nto, kodwa abantu bendawo bayazimosha izinto. Bathe abazalwane, uzichaze into yokuba ungubani wena, ukuphi kowenu, uphume kowenu, uchaze into yokuba kowenu kuphi. Ndithi kusedimbaza uphume kowenu ubaleke. Uthi xa ufika abantu bekujonge bekwakhe umkhanyo bathi azuba uzawuphelela phi. Kunjalo nje kubekho abantu bokuhlala abakubalisela ngehistory yefemeli yakowenu, ezinye izinto ekumela abazithethe nokuzithetha. Abantu bendawo bayazimosha izinto. Bazalwane, kodwa xa abantu bendawo befika uzomosha ubomi bakho, ngoba asiphuma apha sizawudibana nabo. Abantu bendawo bazawuthetha ezo nto nokuba kusemsebenzini. Onathi abantu abafana nawe abalaski apha ube ungamenzanga nto, abo ngabantu bendawo. Aba bantu abo xa befika uzume ngelinye wena uthi khona umthetheleli, ngoba abo bantu bathetha kuba beqingile yokuba banamandla kunawe. Kunjalo nje akukho nto uza kuyenza, ubhekabheke nawe ungaboni mntu, kodwa ukhona umthetheleli. Bazalwane, simphathele umthetheleli. Umthetheleli uyabagweba abantu bendawo, ngoba ithi laa vesi phaa ekugqibeleni, umphathi welihlabathi ugwetyiwe. Umphathi wehlabathi ke umphathi wendawo lo, okanye ngumntu wendawo lo. Umtyholi uzawufika ukuxelela into yokuba ndingamnika yonke into eyifunayo, kodwa uzuyazi into yokuba abaphathi bendawo namhlanje bagwetyiwe. Besekudala bazalwane nicacisele into yokuba kumele nibe njani bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje ndifuna unixelele into yokuba phezu kwezaa nto bezithethwa uzuthi xa uhamba ungenayo ne-answer yokuba mawuphendule abantu abakuphula umphefumlo okanye abakuphula umoya. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uzuthi xa uhambayo kodwa ukhona umthetheleli. Kunjalo nje bazalwane,
umthetheleli uza kugweba abantu bendawo. Andizuyingena kodwa bakhona secaweni abantu bendawo. Kube nzima nokuba mawuguquke ngecawa ngoba uyayazi into yokuba ukhubani phaa ecaweni ohlele nje ujongene nam bantwana abahle bakaThixo, kodwa uzuyazi into yokuba lowo ngumntu wendawo usele egwetyiwe ngumthetheleli. Umthetheleli wenza ubulungisa ngenxa yokuba nina ningamalungisa abazalwane. Umthetheleli uza kunenzela ubulungisa, abantu bendawo bagwetyiwe. Lilizwi lenkosi elive umnyama baleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa nokushunyayelwa uYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen. Oh, uSiphamandla waseKapa usekhona kanye